Ya kalau terang mulai pertama gitu, babun fi sidratil muntaha. Ya, kalau terang akan. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu 'ala Allah, la ilaha illa anta al-mu'min. Allah subhanahu. Ya kalau terang ngebuka dimerian masalah sanad ya, ini tentang sanad. Ya. Imam Muslim niku sak periode kalian Imam Bukhari, ya sak periode kalian Imam Syafi'i. Seangkatan. Jadi beliau dengan Rasulullah itu rata-rata sampai 6 rawi, rata-rata sampai apa? 6 rawi. Imam Bukhari kalian Imam Syafi'i kira-kira umurnya terpaut 16 tahun. Ke Imam Syafi'i ini lahir tahun 150 Hijriah, kabudute 200 pinten. Sekawan, nggih pinten 200 napa? Sekawan. Jadi Imam Syafi'i umurnya 50 pinten. Sekawan. Imam Muslim, Imam Bukhari itu junior. Jadi sama-sama muridnya Imam Waqi, sama-sama murid Imam sinten? Waqi. Makanya di Bukhari Muslim itu sering hadatsana Waqi. Kemudian oleh ulama seluruh dunia termasuk oleh Wahabi. Ya, oleh ulama seluruh dunia termasuk oleh Wahabi, as-sahhul kutub ba'dal Quran itu Bukhari dengan apa? Muslim. Karena dianggap metodologi hadisnya lebih bagus ketimbang Syafi'i. Sebenarnya Imam Syafi'i itu punya Musnadus Syafi'i. Tapi beliau tidak dianggap spesial masalah ilmu ruwan. Beliau lebih spesial dianggap fiqh sunnah. Orang yang bisa menganalisis sunnah menjadi ilmu fikih. Jadi beliau lebih dekat dengan gelar faqih sunnah. Orang yang bisa menfikihkan apa? Sunnah. Nah, termasuk kreatif nambah kunut barang itu Imam Sinten. Ciri utama pinter kreatif. Ciri utama kreatif nambahi. Termasuk nambahi kunut. Nah, terus berhubung nambahi bawa difonis bisa. Iko. Ini terus iko. Ada kreatif itu artinya nambahi. Lah nambahi rawan difonis apa? Bisa. Padahal nak nambahi difonis bento lah. Perkara dia bodoh nambahi resiko bisa, nambahi resiko apa bu? Penjaman ngerti gitu. Kenapa ulama begitu ketat tentang sanad? Kulo nganti sakniki apal. Kulo nganti sakniki apal sanad kulo duwe Kanjeng Nabi. Bahkan dari 3 guru itu kulo bisa apal. Karena setelah zaman akhir kita ini benar-benar butuh yang namanya sanad. Sanad itu satu teori ilmu jarh wa ta'dil ya. Satu sanad ilmu agama yang dari orang-orang lugu yang adil. Tapi apalan, orang lugu sing telmi, sing idiot. Lugu adil apalan. Jadi kuwatu zakiron. Bahasa Arab napa? Kuwatu zakir ingatannya. Pulau tak poso niki sering tafakur, sering tahajud. Termasuk pulau nu milih hadis ini. Jadi pulau milih hadis niki pulau istikharah. Imam Muslim itu sekitar tahun kalau tahun Masehinya sekitar tahun 800-an. Karena Nabi itu kan kisarannya dakwah itu 610. Ya, Nabi itu kalau Masehinya sekitar 610-an. Kalau Imam Muslim itu 200-an Hijriah, berarti 200 tahun setelah pinten Rasulullah. Berarti 800 napa? Masehinan, 800 bulan Masehi. Niki kalau cerita ben sampean tambah yakin nah ilmu pondok itu ndak kalah. Ben sampean yakin. Angger kalah mergo bento, paham? Kayak Mustafa barang nasibe ngene. Roe wong uji kok sunat ngono. Wah watane wong tenan. Saiki gak sunat teroris. Saiki ngaji diawasi polisi. Ngaji umum kenapa? Jadi saiki pengajian umum ning masjid-masjid itu diawasi. Wong Islam do proses. Ngaji kok di napa? Diawasi. Cara kula ya kepen luwine ngaji. Senane kok repot. Boten iki ben sampean bersaksi ya. Ini 800 Masehi. Ya. Berarti kalau dari sekarang sekitar 1400-an. Ya, sekarang kan 2009. Berarti dari sekarang pun pinten tahun. Kalau 800 berarti sekitar 1200 tahun. 1200 tahun yang lalu ini Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, rawi-rawi tentang Isra. Ya, rawi-rawi tentang apa? Isra. Itu punya bahasa begini. Sampeyan rasa mbak amati. Oh, ini punya bahasa begini. Ini persis lafadznya ngeten. Lama usriya bi Rasulillah nggih semak. Untu hiya bihi ila sidratil muntah. Wa hiya fi sama'i sadisa. Ilaiha bersamaan roh nak Gus Bak gak gawe-gawe ulama ya ora gawe-gawe. Ini ditulis 1200 tahun yang lalu. Itu sudah ada istilah langit ke-6 itu langit yang kayak apa?
Satu posisi di mana sesuatu yang dari bumi kalau sampai situ tidak bisa jatuh lagi. Yang dari langit ke bawah juga tidak bisa jatuh. Padahal jelas mereka ulama-ulama lugu yang tidak mungkin menjiplak teori antariksa luar atau antariksa apa? Tapi dulu sudah tahu. Ada istilah ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fa yubadu minha wa ilaiha yantahi ma yubadu bihi min fawqiha fa yubadu minha. Langit ke-6 itu langit kalau barang ke atas jatuh juga nggak bisa ke bawah. Kalau ke bawah kadung ke atas juga tidak bisa jatuh. Ini bayangkan ya. Biar sampean bangga dengan khazanah-khazanah kitab riwayat. Ini sebuah kitab riwayat, tidak kitab analisis ya, tidak kitab pemikiran, tidak kitab ijtihad, tidak ada kitab apa? Riwayat, karena hadis itu hanya kitab apa? Riwayat. Ternyata jauh sebelum kita menemukan teori antariksa luar, antariksa dalam, di mana orang kalau sudah keluar ke sana tidak bisa jatuh. Itu Rasulullah sudah dawuh posisi Sidratul Muntaha, posisi di mana sesuatu yang sampai sana tidak bisa jatuh lagi, yang dari atas juga nggak bisa turun. Jadi takbirnya jelas. Ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fa yubadu minha. Jadi kalau di situ dikobdok. Wa ilaiha yantahi ma yubadu bihi fawqiha fa yubadu. Ya, dari yang atas ya nggak bisa turun. Dari bawah ya juga tidak bisa naik lagi, sudah final. Malah maknani mau yang tadi itu cek tutup, cek final, cek mandek. Kiai kuno itu nak nulis karangan lagi leren separuh, itu jenis intah. Intah itu leren tapi separuh, kok itu diterusno meneh. Itu nak mandek. Malah ya ana kemungkinan sama Isa Disa itu Sabia, mergo kata intah itu nyakang leren apa terus apa leren final. Apa leren stempe, transit itu kan gak jelas. Nah ini kiai kuno nak mana apa? Intah. Alif ha ini singkatan apa? Intah. Boten ini yang jelas 1200 tahun yang lalu lewat riwayat Shahihah itu ternyata Nabi mengistilahkan sama Isa Disa itu ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fa yubadu minha wa ilaiha yantahi ma yubadu bihi fawqiha fa yubadu napa. Baru setelah itu ada ilmuwan-ilmuwan menebak-nebak kenapa bintang tidak jatuh, kenapa planet yang di sana tidak jatuh, karena ada kekuatan apa, terus ada sistem antariksa luar, antariksa dalam. Tapi sebetulnya dalam khazanah kita yang lewat kitab riwayat, bukan kitab yang istilhaq sing madak-madakno sausé terjadi. Kalau karangannya ulama sekarang, misalnya Sa'rawi Mutawalli, Sa'rawi atau siapa saja sekarang termasuk Fakhrur Razi, itu kan orang-orang kemarin. Sehingga ngomong gitu dipada-pada memang karena dia punya pengamatan ilmiah, sains, kemudian riwayat-riwayat dikembarkan. Termasuk karangannya Fakhrur Razi yang tafsir Al-Kabir. Kalau ini enggak, ini sebuah kitab riwayat yang ditulis 200 Hijriah yang lalu. Ya, berarti sekitar pinten 1000 pinten. Nah, saking Hijriah saat ini kan 1400 sorry. Nah, kalau 200 berarti pinten 1200. Itu sudah ada tentang kaidah ilmiah di mana posisi langit bisa adalah posisi kalau benda ke atas mayubadu bihi napa yantahi mayuraju bihi minal ardi tidak bisa naik lagi, yang dari atas juga nggak bisa turun. Lalu itu keunggulannya riwayat itu meskipun kadang secara analisis sains itu janggal, pada akhirnya riwayat-riwayat Shahihah itu punya banyak keunggulan. Meskipun ketika lahirnya itu susah dianalisis, tapi pada akhirnya punya banyak keunggulan kayak ini. Kita akan bangga dengan analisis sistem tata surya, ada antariksa dalam, antariksa luar. Karena ternyata itu pernah didhawuhno Nabi lewat riwayat Shahihah, bukan lewat intelektual muslim sekarang atau ilmuwan muslim apa sekarang. Tapi benar-benar orisinil dawuh Nabi sekitar 1400 tahun yang lalu. Lewat riwayat yang Shahihah yang mutasi. Ternyata Nabi sudah dawuh apa? Ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fa yubadu min wa ilaiha yantahi ma yubadu min fawqiha fa yubadu min. Itu kan sama persis dengan teori apa? Antariksa dalam dan antariksa apa? Luar. Karena posisinya sama seperti itu. Tidak saya ngaji ini saya niati. Selain saya nanti akan menerangkan proses Sidratul Muntaha biar sampean bangga dengan khazanah Islam. Bahwa kitab ini hanya kitab riwayat, tidak kitab analisis. Itu ditulis Imam Muslim 1200 tahun yang ternyata beliau punya riwayat tentang komentar Nabi tentang Sidratul Muntaha.
Paham nggih? Dadi ben sampean. Lah soal sampean akhirnya ra paham secara sains. Salam ngaji ra tutup, paham kene. Dadi iku korban ngaji mboten apa? Tutup. Tuh gurune ora paham. Dadi kadang murid bodoh mergo gurune sing napa? Jadi kadang kena salah murid ulama bodoh-bodoh. Siapa dulu gurunya? Jadi anak nakal itu nak teori genetik itu bener. Nah anak nakal itu dunia disentak siapa dulu bapak. Wah anak nakal kaya orang anakku, mereka bapak soleh aneh. Anak teori gen itu bener. Ya siapa dulu napa? Bapaknya. Mohon kalau terang. Masalah fitrah itu. Mohon itu masalah sains, masalah pengetahuan. Terus yang nomor kali sing badhe kula terangaken masalah akidah, keyakinan. Bahasa Mi'raj itu tidak ada dalam kitab-kitab riwayat. Kayak kita Muslim ini mulai tadi itu. Taman delok bab awal ya babu Isra'i Rasulillah. Mriki ya khina usriya bihi, khina usriya napa? Mi'raj itu sesuatu yang tidak disepakati ulama. Sehingga bahasa-bahasa kitab dulu, kitab-kitab riwayat kayak Bukhari Muslim tidak ada bahasa Mi'raj. Yang ada hanya bahasa apa? Isra'. Dalam akidah Ahlussunnah, orang yang mungkiri Isra itu kafir karena hukmul Isra sabata fil Quran ini subhanalladzi asra napa. Yang mungkiri Mi'raj tidak apa-apa. Sebagian ulama darani fasik atau setengah fasik. Tapi rata-rata ulama darani tidak apa-apa. Mergo wong paling ingkari Mi'raj ku ketua suku Aisyah radhiyallahu anha. Wong paling ingkar Mi'raj itu sinten? Aisyah itu ulama besar karena beliau istri Nabi pendokumentasi hadis. Tapi ning dinggon angger wong pinter cerdas itu tukang istilah. Agar tukang istilah mesti ono belinge, ono apa? Mulane ketikane Mbah Fadl wong alim yang karangannya dulu jadi panduan ahli sunnah NU. Dulu Muktamar NU memutuskan panduan ahli sunnah wal jamaah Indonesia itu pakai standar kitab Al-Kawakibul Lamaah. Itu karangan sinten? Mbah Fadl. Itu beliau cerita, Aisyah adalah sahabat besar, perawi hadis. Tapi ada satu fatwa yang tidak diikuti oleh ulama seluruh dunia, yaitu beliau meyakini tidak terjadi Mi'raj, tidak terjadi apa? Mi'raj. Padahal mubalagh rezekinya kok Isra apa? Mi'raj. Jadi Mi'raj itu bahasa ilegal, malah kalau mau Mi'raj itu bahasa mubalagh, nggak ada dalam bahasa ahlul ilmi apa hanya Isra saja, tapi tidak usah apa? Tidak usah. Ini kalau terangkan, sampai keyakinannya Aisyah, Nabi itu hanya usriyah. Usriyah saja di kolbi. Kadang ngendikan fi manami. Keyakinannya ulama seluruh dunia termasuk Wahabi sekalipun. Itu meyakini Nabi itu ngalami Mi'raj dan ngalami kalamatullah, digetikani Allah. Bahkan ulama seluruh dunia rata-rata meyakini ro'a Muhammadun Rabbahu, bahwa pas peristiwa Mi'raj, pas di Sidratil Muntaha, Nabi sempat melihat Allah. Tapi teng mriki Imam Muslim punya riwayat, Aisyah itu punya murid kesayangan namanya Masruq jeneng lanang. Iku didhawuhi mbek Aisyah. Salasun man takallama bihinna faqad azuma 'ala wahil firyah. Hasil termasuk man za'ama anna Muhammad dan ro'a rabbahu faqad azuma 'ala wahil firyah. Siapa yang meyakini bahwa Muhammad melihat Tuhannya, faqad azuma 'ala wahil firyah. Dia dusta besar, bohong besar. Masruq sempat bantah. Apakah Allah tidak dawuh walaqad ra'ahu nazlatan ukhra? Bagaimana dengan dawuh Allah walaqad ra'ahu bil ufuqil? Nah, tapi Aisyah kan menangan untuk ini bojone. Aisyah be bojone sinten? Jawabe pokrol. Ana awalu hadil ummah ta'ala zalika rasul. Aku wong pertama sing nakokno marjake domir ning Kanjeng. Bojo menangan. Ngono bedik tapi menangan bojo. Saya kono kanca turu kene kok agak. Patekno wae. Ana nang ulama mesti ono bedike. Angger bedik ya ora ulama. Ini ahli ibadah. Ulama mesti bedik. Lho kalau nanti istikharah niku ape dadi ulama bedik ora bedik ku gampang diridani nak bedik. Niku pancen ulama iku ulama lho nggih. Nek ora ulama wis biasa itu. Ulama lho, syaratnya napa? Ulama. Kulo nu istikharah bolak-balik tentang mazhab Aisyah. Di luar analisis ilmiah saya dengan khazanah Quran hadis, kulo nu istikharah. Sebetulnya Aisyah itu ya punya kepentingan khas ulama.
Dia tidak punya kepentingan apa-apa, punya kepentingan khas nopo ulama, yaitu menjaga konstitusi agama. Jika kamu meyakini, misalnya kita kultus kepada Nabi Muhammad, jika meyakini anna Muhammad dan ro'a rabbahu, Tuhan Allah Muhammad melihat Tuhannya. Satu desain dari imajinasi itu pasti Tuhan bertakhta, bertempat, dan yusbihul khalqa. Itu yang nggak dimaui Aisyah. Imajinasi desain bahwa Nabi ketemu Allah dan kemudian Allah ngendikan ning Nabi melihat Allah, itu gambaran kita kan Nabi sampai Sidratul Muntaha. Di situ ada kursi, ada arat, Allah bertakhta, terus jagungan bena. Iku apa karo mungkiri akidah kita bahwa Allah layak khulu fi makanin. Iku nabrak kaidah tentang tauhid bahwa Allah tidak bertemu. Daripada ngono Aisyah ura-uran wis ra ono delok-delokan ra ono roh-rohan. Mulane aku ngomong mulai dari awal tak mukadimahe agar ulama iso ngawure, tapi niate apik. Paham? Iku sirine kena apa Aisyah kok lho mergo kula ngawur dadi paham istihad sing ngawur, padha ngawure kan paham. Paham ya napa? Tapi ewa semanten karena itu polemik ilmiah, polemik intelektual, ulama seluruh dunia tidak goyah, tetap ahli sunnah meyakini anna Muhammadan ro'a rabbahu, dan semua riwayat juga mengatakan anna Muhammadan ro'a rabbahu. Tapi ewa semanten Imam Muslim tetap meriwayatkan pendapat Aisyah. Dia tidak meriwayatkan bahwa Allah itu dilihat Muhammad apa tidak ada bicara itu. Pokoknya riwayat dawuh sinten Aisyah. Meskipun dawuh Aisyah ini tidak diikuti bahkan oleh seluruh sahabat. Tapi loh, jenenge ulama tetap punya kepentingan itu tadi. Ulama itu kudu ono balelone. Sampeyan ulama lho, pokoke syarat ulama aja keliru. Nek muni ulama yo ulama. Nggih. Ulama itu memang dalam menjaga konstitusi agama harus ada balelone. Meskipun balelo ini dengan khas pertimbangan apa? Ulama. Daripada wong bayangno nabi munggah terus ketemu Allah dawuh, Allah ning kursi ning arat, kemudian menempat. Iku nabrak keyakinan kita tentang tauhid. Allah la yutakayyaf bila kaifin walam hisar. Kita tidak pernah bisa membayangkan Allah di mana, di tempat mana. Bahkan ada kaidah pakem ma khatara bibalik fawwah bi khilafi dzalik. Apa yang terlintas di hati kamu tentang Allah itu di mana, bentuknya kayak apa, cara ngendikan kayak apa, saat mewahyukan kayak apa, fawwah bi khilafi. Pokoknya tidak kayak itu. Nah, gak koyo iku berarti koyo iku ya ora koyo iku meneh. Berarti mirip iki ya ora koyo iku meneh. Wae lek kamislihi napa? Lah tapi ngilangno hawa jisud domair, ngilangno perasaan ati ngoten kan hilang. Daripada ngono cara Aisyah diketok pokoknya Muhammad gak roh pengiran. Ya ora tau munggah-munggah tok Sidratul apa? Bentar. Wong sak rohku pas wek raja turu lha iku lho kaya Aisyah. Sampe sebagian riwayat itu sakit lho kaya Aisyah niku sak rohku dino sing dekne diceritakno mek ratu turu. Lha iku mulai lho. Tangking lho kaya Aisyah niku kabeh sahabat ku nentang. Cara saiki melakukan petisi. Mergo pasiku Aisyah tidak berhak ngomong tentang Nabi. Mergo pasiku rung jadi garwane sinten? Sayyidina. Salah yang ngomongnya dok timpi, keluwen. Wong keluwen dibantah. Keluwen apa? Tapi ulama begini ini penting untuk menjaga konstitusi agama. Bahwa keyakinan kita bahwa Allah la yakhullu fi makanin, Allah tidak bertempat. Allah la yutakayyaf, tidak bisa direka-reka, tidak bisa kita imajinasikan, tidak bisa kita khayalkan sendiri. Itu penting. Sehingga dengan mazhab Aisyah, ulama beedora cocok dengan mazhab Aisyah dalam hal ini. Ulama sadunya anut Aisyah. Mergo kuatir bayangno pengiran. Akhirnya lafaz zahir ning Quran yo ditakwil. Nah, kula pas istikharah niki malah mabu malaikat Israil lho pramedeni wah mate ana wong. Lah niki lho. Niki wonten Lukman sini. Kula niku malam Jumat jam 11. Mbok kula niku buat wali, buat ulama, buat yang jelas ora awam-awam nemen. Ora awam-awam nemen. Intine ku gak awam-awam napa? Ora ngarah lah kanggo koyo rugen Mustofa ora ngarah. Kalau ini baru duge, Pak. Ini cerita guyonan sufi. Tapi nyata ya, kalau baru. Kalau nak wiridan kan rakuan, sinau kan, bakatnya sinau ya, sinau. Nak sinau ya biasa, namun kawasan sarungan terus wudu, nak wudu mesti kadang. Barang batal nih bu, sawangannya mabu malaikat Israel, aku kan apa?
Biasanya bojo kula nak turu akhir awal, bojoku turu anak kula turu. Kula teng dalem niku mboten dibaturi sinten sama kula bojo kula anak kula. Lek kula kiai lah ora dicah dalem kula, mesti teng pondok. Badan Gusti mosok mati sak niki sama anak kok mboten. Ari kok lamangane ya ora lara, maksudnya ya ora. Akhirnya kula wudu balik. Santai nih, anggar nanti super amati ya rasih. Gak kula melek, gak buatan istighfar, gak pede mau nih kula macam. Kula nih nak istighfar nih rapati ya kula. Pede mau. Ini guyon kula sama nak kerasa anu tuh ini guyon. Guyon nak cerita fakta nih tuh, orang perlu tak gawe-gawe kalau cerita apian, kula wudu. Jadi kula nak foto nih berjubon nih ngaji Quran sekedap nyemak mbak-mbak terus film. Tapi kalau keyakinan kula niku matekno wong sujud. Masih mati terus ndane mesupuk ras mati ya berarti ra sido meliwat tok. Dan nanti niku delala jam 2 HP kula menekno. Kula nu kalian balik manung adik iki memang iki wafat Jumat jam 6 seprapat. Niku kanca akrab kula teng madrasah. Tiap ketemu kula bakas kapundhut. Jam 6 seprapat lagi. Niku gak wafat. Kalau nggak ada bucu, saya malaikat itu sudah kena delosok itu lima tomakus. Karena kumi. Ini HP kurang belum, nanti kurang berita awal. Beliau itu nggak sampai kulon senang bakas kabut. Beliau itu sudah cuci darah, jadi yakin wafat. Sehingga kalau sama saya sering ngintikan. Terus kalau tambah yakin aku wah. Jadi aku gak awam tulen. Itu gak awam tulen. Ya ora GR tapi rawam napa? Ya pokoke syukur lah ora awam tulen kudu syukur kan. Ditekdir gak awam napa? Tulen. Ayo kalau cek rawat madun ra bisa dari. Ya keren bisa dari lesen. Mboten iki kula cerita. Tapi semua ulama itu pasti ada balelonya. Tapi ini penting untuk menjaga konstitusi apa? Aisyah itu supaya orang tidak membayangkan Tuhan itu kayak apa, cara ngendikan kayak apa, beliau apa dia bertahta di mana. Itu Aisyah terus memotong. Enggak ada bahwa Muhammad dan ro'an apa? Ben wong la yatakayyam wala yatakhayyam. Tapi ulama sadonya tentang Aisyah, tentang pendapatnya anna Muhammadan lam yara rabbahu itu ditentang ulama seluruh dunia. Tapi ulama dalam mengarang tafsir, dalam mengarang hadis-hadis yang mutasabih, anut mazhab Aisyah. Sampai betul-betul tak kok kebuat kiai sing alim, sing iso ngaji. Jika ulama anak ana lafaz dohir sekalipun ditakwil demi memenuhi konstitusi agama, na Allah la yutakayyab, gak iso diandekan. Contohnya misalnya, wajah rabbuka wal malaku soffan. Nah, buat maknani lahir jelas maknane ngeten. Wajah alan teko itu pas dino mahsyar. Sapa rabbuka pangeran sira. Rabbuka maknane pangeran lho. Rabbun maknane apa? Wal malaku lan para malaikat soffan hale baris. Bagem pangeran kaya Prabowo mimpin pasukan. Pangeran kaya dirijen mimpin gerbenak. Tapi ulama gak akan maknani pangeran teko bareng malaikat karena ini punya resiko Allah kami seun. Allah kayak bayangan kita. Apa yang terjadi? Ulama seluruh dunia mentakwil Rabbuka Rasulur Rabbika gitu. Sama delok tafsir. Ulama cari ambil wajah alam teko sapa Rabbuka utusan pangeran. Padahal jelas-jelas lafate Rabb. Sama mungkin delok tafsir. Andai kan pakai makna dohir, makna lafat itu kan artinya wajah alan teko sapa rabbuka pangeran wal malakulan malaikat sopan kali baris-baris. Berarti artinya dia pangeran teko bareng malaikat lah wong terus bayangno ning ngarepe opo pinggire ya malah karu-karuan loh. Berarti pinggire arah kanane tak kirine. Terus carane top barisan piye? Carane gerak barisan malah berber. Napa? Nyatanya ulama anut pendapatnya Aisyah, ayat kayak itu ditakwil supaya orang tidak bayangkan Allah itu kayak apa. Yaitu ulama makna nih wajah alan teko apa rabbuka utusan pangeran sira. Jadi wong bayangno sing baris yo bawa Israil, bawa Jibril, bawa Mikail, pokoke rawuh dhewe lah. Allah baris barang gimana terus.
Padahal jelas lapannya robuka loh. Lapannya jelas apa? Jelas robuka. Lah kalau sampean tangklet, Gus, dalilnya takwil itu kayak apa? Wong jelas-jelas robuka kok ditakwil Rasulullah tiga. Nggih. Dalilnya apa? Dalilnya adalah Quran punya tradisi isnadul fi'li ilallah wa in kana fa'iluhu Rasulullah. Di Quran ada tradisi isnadul fi'li ilallah meskipun pelaku yang mubasyarah itu utusannya. Misalnya kita mati. Kita mati ini istilahnya dimatikan oleh Allah. Tapi masa Allah pejabat nyawani roket nganti kangelan golek ibar. Rezeki Mustafa diparingi Allah. Masa Allah tekane Mustafa paling banter ana bakul roti bayar. Allah ngrezekeni si A paling banter ana wong sowan. Padahal semua itu dengan istilah dirizkeni Allah. Kan ya Allah ora teko dhewe go gula to. Masa Allah ape salam tempelek para kiai. Paham? Padahal itu semua yo diistilahno dirizkeni Allah, dirahmati Allah. Iku artine diam-diam ulama yo nganggo mazhab Aisyah paling aman. Allah ojo elok-elok to. Paham ya? Ojo elok. Allah bertahta. La yutakayya, laisa kamislihi napa? Syai'un la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Niki perlu sampean ngerti. Kula tak niki sadar, kula niki saiki sadar tak sadar. Malah ning ben kula nak mati ku ayo merapati gelem istighfar kula paling maca takbir. Mergo kula niku sayem, akidah kita ini wis mantep tentang Tuhan. Ini lewat beberapa Quran hadis kita wis mantep cara melihat Allah itu kayak apa sudah mantep. Termasuk layu takayyaf itu final, tidak bisa direko-reko dikhayal. Nah saya sampai nak tangklet bagaimana dengan cerita-cerita bahwa Allah ngendikan tentang Nabi Muhammad, Allah ngendikan tentang Musa, Allah ngendikan tentang Nabi Nuh, tentang Nabi Ibrahim. Lho kok susah itu kita tetap yakin Allah itu ngendikan, Allah bertitah, Allah memutuskan. Tapi kok susah itu nganggep Allah ramu basaro. Allah enggak bertindak langsung kayak dawuh Allah niki wa ma kana li basarin ayu kalimahu paling-paling ila wahyan au miwara'i hijabin au yursilan apa rasulan formatnya ya tiga itu. Allah tidak mungkin ngendikan langsung sama manusia kecuali ila wahyan au miwara'i hijabin au yursilan apa rasulan. Karena sampean nangkep kenapa bisa demikian Gus? Loh dalam bahasa keseharian Allah merezekeni ruhin. Prakteknya ono ngorder piring Jepang. Masa Allah sing ngorder piring napa? Paham ya? Allah ngaji kiai ya prakteknya ono wong sowan. Paham ya? Artinya dalam bahasa-bahasa Allah ngrezekeni toh Allah tidak bertindak napa? Langsung. Toh kita tetap yakin bahwa penggerak itu semua adalah Allah Subhanahu wa taala. Ini penting kalau aturaken. Lan kudu yakin tenan. Balelone Aisyah iku jek demi tauhid. Soalnya tenggene syarat-syarat dijelasno Aisyah balelo nganti kaya ngene iku lisat didaroe untuk menutup pintu yang tidak. Bukti kalau paling nyata ke kasusnya falasifah. Falasifah itu nanti jadi murtad dalam keyakinan ahli sunnah karena terlalu mendramatisir tentang Allah. Akhirnya ono aklul awal, aklul sani, aklul salis, wujud awal, wujud sani, wujud dunia ini awalnya apa? Alam iki kodim ta ora? Alam be Allah dhisik. Muga ora gawe alam ndak piye. Terus nek gawe tujuane jare mlebu neraka kersane, jare mlebu neraka kersane karepe iku piye? Wah, ini Allah disoal terus lho. Disoal apa? Disoal. Lah apa ya enak cara ketemu. Lah kita takok ngono karep yo piye. Cara adu piye-piye nek ben Allah ra iso. Lah kita takok ngono karep piye. Wong aku sing lakoni ra takok piye-piye kowe mau tukang pengamat kok piye. Lah pengesan jape ya enak. Wong aku sing lakoni ra takok piye-piye iki mau pengamat nganalisis kok apa? Malah nih wong filsafat akeh sing murtad. Mergo dekne mendramatisir tentang pemikiran hakikate Allah piye. Terus Allah aksine ning makhluk iki piye, kontribusine piye. Sesuk bareng dipikir ratok. Kita Allah nak perkembangan ra roh. Dadi dekne gawe sing pokok-pokok terus sing perkembangannya gak iso mikuti.
Akhirnya wong falsafat yakin Allah ya alamul kulliyat dunal jud. Iya. Mulane terjadi murtad kan gara-gara keyakinan filsafat Allah itu mau gawe desain pokoknya tok, master tok cara komputer, master tok. Pokok-pokoknya tok. Bareng iku perkembangannya gak melok. Gak melok. Gak iso ngendhalekno. Cara roh DNA wis jumlah miliaran terus saraf iku gak melok-melok cara dunal jud. Iku gara-gara ning ngos. Mulane Kanjeng Nabi go nyelametno umate sering dawuh tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq fatahliku. Kowe ku mikir kejadiane Allah. Gak usah mikir Allah. Kena mikir Allah paling malah rusak. Mergo mikir Allah dadi filsafat, nah filsafat lawan mur. Akhirnya santri beling atau mikir cayu, iku ora nganti murtad, paling fasik. Mergo iku mau khalqullah mah, mergo mau napa? Khalqullah. Dadi paling fasik. Mikir dhuwit kuwi paling fasik, mikir mobil paling fasik. Mergo ora pangeran napa? Khalqullah. Tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq fatahli. Malane ahli sunnah ku yakin, wong delok wong wedok delok dhuwit mau fasik, ora murtad. Tapi nak ngeklaim wong roh pangeran itu malah rawan apa? Nah, berhubung roh pangeran ku rawan murtad, setan ku pinter. Wong ku bangga nak wis darani roh pangeran. Akhirnya iblis godho para wali latihan iku, wali-wali latihan amatir iku. Dene medo. Lho niki kisah tenan, kula guyone ulama iku cek tenanan, paham ya? Medo dadi nur terus ngaku pengen. Mana nih bareng si Abdul Qadir lolos ke godane iblis, mergo faidan nuru adu afis sama. Bareng nur ana adu afis sama ngomong be Abdul Qadir ya Abdul Qadir ana rabbuka wa tabaqtu lakal muhar rahmat. Wis tirakatem wis suwi aku pangeran wis saiki tak bebas. Si Abdul Qadir muni ikhsa ya Allah ini kowe laknat. Mergo si Abdul Qadir ngerti pola-pola pangeran minimal laisa kamislihi. Jadi sinar bareng sampai konser tapi dene duwe kaidah-kaidah tentang Tuhan itu akan muncul menjelma kayak apa itu tak wes ngono diperparah secara ilmu syariat yaiku ngaku kata-kata waqat abahtu lakal muharramat fa'alim tu anna wa la ya'muru napa tapi apa yang terjadi yang perlu jadi pengetahuan kan ngeten akhirnya setan kan ngaku walakot aslal tu bimisi hadil waki asabina min ahli tore wong 70 luwes sing tak sesat mau nganggo model kaya ngene mergo mantep wis roh pangeran dibebasno terus akhire do gaya bebas ora itu dadi wali amatir dene dadi wong majnun sing kusnudon darani jagat bejo paham ya. Ini kenyataan, artinya kan kelihatan sekali. Melihat cara si Abdul Qadir langsung ngendikan ikhsa ya lain, berarti pola-pola yang mengatasnamakan Allah itu jangan percaya. Karena kita punya pakem, yaitu laisa kamislihi napa? Seu. Paham ya? Tapi masalahnya setan itu bedino ngaji Quran. Kenapa setan menjelma jadi nur jadi nar? Mergo setan ngaji Quran. Setan belajar terus. Termasuk roh pola saat Allah menampakkan diri neng Musa idro anaron fakola lihim khusus. Bareng roh anaron nyata nih ini ana nopo roh buka fakla nopo nalek. Artinya pola yang ditampilkan Allah saat ketemu Musa kan roh anuroh, roh anopo. Nah itu sing jadi masalah. Sing jadi nopo masalah karena gambaran pas Musa roh pangeran gambarannya roh anopo. Terus Nuri mau ngendikan ini ana rabbuka fakhlaq na'la innaka bil wadil muqaddasi napa. Lha iku memang masalah misteri. Mulane Aisyah nek garda depan wis ora ono ngono-ngono. Musa nur ya nur kaitane dhewe soalé ana rabbuka ya urusane dhewe-dhewe meneh kok urusane dhewe-dhewe kabeh. Seon akor kabeh ora ono saling terkait. Itu kali wong udang sen namangan dipangan ya sego ning ngkon Romanto wis jadi mangan ya ora Romanto sego wis ora ono hubungane pokoke cara Aisyah ku seon akor seon artinya indikasinya roh pangeran roh anuron tapi apa rupa nur ya ora ono hubungane cara Aisyah ora ono apa lho bukti bahwa teorinya Aisyah benar lihat di juz 9 ketika Nabi Musa takok Rabbi arini anggur ilai
Gusti, kula niku bedina ketemu jenengan mbok omah ngomongi tapi ra tau roh. Nyatane Nabi Musa isih muni Robbi arini anzur. Mbok saniki kula kepengin roh jenengan. Robbi arini anzur. Jawabe pengiran apa? Qala lan taroni. Kowe ra bakal roh. Iwan bukti teori Aisyah benar bahwa nur yang menjelma saat Musa tahu Allah bukan berarti Allah jelmaannya nur. Bukti ini Musa sendiri yang jusongo dia muni Robbi arini anggur ilai. Bagaimana cara saya melihat engkau ya Allah? Pengiran nyatanya jawab yo jelas. Qala lan taroni. Manjen pengiran yo seni yo nandel aku ra iso ada gunung yo iso. Dadi ku yo omongan tengah sine. Nandel aku ra iso ada gunung ya apa? Ya artinya makhluk itu makhluk kok repot. Makhluk ada dulu napa penge? Lah malah ra wong sing klenek malah wah gunungnya berarti keramat. Kok tahu dilungguhi pangeran malah ra karo-karuan. Digoleki akike wah payah meneh malah dontinti. Walakin zur ilal jabali fa inis taqarra makanahu fa sawfa napa? Sar. Falam mata jalla rabbuhu lil jabali ja'alahu napa? Dakka. Bahasa Quran itu kan bahasa kinayah. Tajalla ketika Tuhan nampak. Tajalla itu artinya kan tajalla nurur rububiyah. Apa tajalla satwatur rububiyah. Apa tajalla malakutur rububiyah kan gak jelas. Karena dalam bahasa Quran rozaqonillah nyatane kita liwat pedagang. Rozaqonillah kita liwat bos. Rozaqonillah nyatane liwat warisan. Gak ada jaminan kata rozaqonillah pangeran go gula dikekno rohim. Ora ana jaminan rozaqonillah pangeran ngekek dhuwit dikekno mus. Selama ini prakteknya lewat santunan. Ora tahu pangeran dhewe apa mau. Nemboten iki kula aturaken nggih. Mengko sakniki kathah toriko, kathah tiang-tiang sing macam-macam tentang klaim. Panjen tiang nak pun derek toriko niku wonten manfazul basira. Mulane nak ngaji manake ku aja amen ribet. Apa buka toko becel rezeki to. Delok ilmiah, paham ya delok napa? Ilmu. Syekh Abdul Qadir itu pernah ditanya. Ya Abdul Qadir, ada wali baru yang mengklaim dia roh baru. Niku cara jenengan sepundi. Ada wali baru ngeklaim roh arab. Cara jenengan sepundi. Wali rata-rata jujur. Masa wali bodoh nih. Paham ya? Jujur. Jadi bisa Abdul Qadir kan ngeten. Gua mukhikun fi qali tapi multabasun alaih. Dia ini wong jujur ngomongnya bener. Tapi multabasun alaih dia ini jumbo. Bener tapi nopo? Karena ini seorang wali dia jujur. Abdul Qadir komentari mukhikun fi qali. Dia bener cara ngomongnya nopo? Tapi multabasun alaih. Kenapa multabasun? Ternyata begini. Orang itu kalau sudah wali punya basiroh. Basirohnya wali itu punya manfaat, punya jalur khusus nembus tuh alam malakut. Ketika basirotuhu ro'a manfazo basirotihi fayazunnu annahu ro'a robbahu wa innama ro'a nuro basirotihi. Oleh jawab kan gitu. Ketika basirohnya dia punya nur, kemudian nembus yang nur malakut. Dia ngira nembus basiroh itu padha karo nembus ro'a roh. Padahal dia ini mau ngerti nuro basirotihi. Mulane apa mukhikun fi qali multabasun alaih. Jadi dia ini omongannya bener tapi ilti. Lah daripada repot ngoten kita ada nganggo mazhab Aisyah. Wis ora ono ngono-ngononan kabeh. Pokoke pangeran wajib disembah, diibadah. Iki ora usah dicita-cita ben roh napa? Pangeran. Wong pangeran la tudrikul absar wa huwa yudrikul. Lah nek sampean tanglet, lah nek ning akhirat Gus ning kiamat ning swarga. Desain akhirat kan itu kabeh desain donya. Desain donya iku kan cara bahasa filsafat andaran desain wadah, cara ilmu kejawen nek Wopo ya alam wadah, alam jisim, ngono semua aja. Wah malah aja nah akhirat itu kan jawabannya gampang, itu alam roh ketemu bangsa nopo. Sawangane nyambungno cek gampang. Nah ning dunya udang goreng itu yang duit itu yang darah pangeran barang. Wong ilinge rondo mbek pangeran ya sering iling rondo, nek kepen roh pangeran barang. Ora di duit luwih sumpek timbang ora ibadah, nek kepen roh napa? Pangeran barang. Paham, ini kalau cerita betapa ulama itu mesti ada yang balik, termasuk saya. Ini mulai rian untuk menjaga konstitusi apa? Agama. Kalau tidak agama ini sudah rusak, kalau tidak ada ijtihadnya ulama agama ini rusak. Mulai sampai ijtihad dijamin Nabi manis dahada fa'asoba falahu ajron wa in akhto'a falahu ajrun wahid.
Wong ijtihad itu nak bener ganjarane loro, nak salah ganjarane sitok. Salah lho jadi ganjar. Karena kesalahannya ulama itu menjaga konstitusi napa? Andai kan Aisyah tidak menentang pendapat Anna Muhammad dan Ro'arobau, orang semua akan yatakayabun, wa yatakhayalun. Akan takayuf tentang Allah itu di mana, bertahta di mana. Saat ngendikan kayak wah, dan itu ngeri. Sementara akidah kita kudu Allah la yakhudhu fi makanin. Ya, tidak bertempat di satu napa? Lah terus piye? Ya pokoke lek kami di sini napa? Maka tara bibalik fa wa khilafin napa? Lah. Imam Ghazali termasuk ulama sing mukasyafah. Kula nu khatam Isya mbok ping pinten nganti lali. Sinau Isya khatam nganti ping lali. Terus saking seringe khatam. Niki mawon nak ngendikan ngeten. La ayyana masahsun sumaya qulu sumana musumaya qulu suma ila yaumi mautihi khairun min ayat ala anillah. Wes wong ngaduk turu mangan nganti mati timbang tokah takok Allahu piye karepe piye. Kakak ati. Lu karena ini menggelincirkan orang banyak. Orang-orang yang mengklaim dirinya mukasyafah, yang mengklaim dirinya ahlul hakikat, ya. Yang meyakini dirinya wahdatul wujud manunggaling kawula ing napa? Gusti, itu luar biasa tersesatnya. Sementara kita wong syariat kok ora Allah, ora nabi kibere kebodhon. Wong edan dicucuk dari nabi apa? Makome wong syariat itu pancen paling sial. Makome syariat itu paling sial. Allah ora roh nabi kibere kebodhon. Duwe ra duwe. Wah, loro. Makome wong syariat pancen apa? Loro. Ngono hukum ya jibu terus wah kuwasa. Wong akeh kok gak tau ya jibu. Ora salat dhewe, ora kaji ya napa? Dua, ora tau kena ya jibu, Gak kena ya jibu roh Allah, ora. Mulane akeh pengikute wong enak. Napa? Enak, ora tau kena ya jibu. Jarene roh napa penge? Coba sampean di Indonesia saja itu pernah terjadi sing jenenge kasus sinten Siti Jenar. Siti Jenar dipanggil Wali Songo, Siti Jenar dipanggil Wali Songo. Apa diadili? Mergo ajarane Wahdatil. Neng kene ra ono Siti Jenar, sing ono apa? Lah Wali Songo ini malah keliru. Ngongkon utusane, ya wis ra ono Siti Jenar, awalah celuk. Mari apa diceluk Siti Jenar? Gak ngergani Allah diceluk. Malah keliru. Lah iya sih. Pandekne makom fana iku kan liyane ra ono to, liyane ra ono sing ono Allah. Dari Siti Jenar ra ono Siti Jenar sing ono Allah. Dene ngotot sing ono Allah, ngomong nak pas fana kan liyane ilang kabeh sing ono. Nah, akhirnya Wali Songo malah rada keliru, ngongkone kepengutusan. Ya wis Allah lah campur. Ya malah rada. Akhirnya terjadi penghakiman syariat yang terjadi di Indonesia ini gua Siti Jenar diadili Wali. Dia nak teng Irak teng Timur Tengah zaman Husain Al-Hallat diadili angkatan Imam Razi. Nggih dipancung. Sing bejo di Mesra terus nyelemno. Wah, santri debat nganti kafir-kafiran rantuk dhuwit di Mesra rasa debat nyelemno rantuk dhuwit. Mulane beda-bedane wong santri. Siti Jenar wong bener to ora debat nganti runtusan ora entuk. Nek di Mesra di filmno didarok beres. Entuk napa? Lah apa ke debat no barang wong. Husain Al-Hallat keblinger. Jadi sederenge Siti Jenar wonten peristiwa teng donya sinten Husain. Malane teng manasib wonten komentar Abdul Qadir Asura Husain Al-Hallat asrotan walau kuntu fi zamanihi al-akhtu biyadi. Husain Al-Hallat bisa kepleset. Sayang rasa angkatan dia aku. Cara angkatan dia aku tak selametno. Terus wa analikul liman asra marqubuhu min kulli muridiya wa muhibbiya ila yaumil qiyamati akhudhu biyadihi kulama asra hayyan wa maita fa inarum mansub. Tapi nak wong sing seneng aku nak kepleset tak selamat. Ate mau coba nagih kepleset terus dibe. Mergo ora seneng Abdul Qadir, seneng dibari rezeki. Mulane Abdul Qadir ora iso daftar dekne termasuk seneng dekne. Paham ya? Sing seneng Abdul Qadir diselamet to. Lah wong manakiban pakai sesat, Gus. Iku kepengin sugih ora seneng Abdul Qadir. Abdul Qadir kan ngobokno keberatan lho iku seneng sugih ora melok-melok iku.
Mau aku diangkat panitia kan juga ada dekne. Paham? Oh seneng Abdul Qadir rak niru ibadah, gak tak niru tirakate. Mau perkara buka toko. Sebenarnya apa? Dari awal manakib diterangno tahu ibadah 3 tahun ditunggoni Nabi Khidir, tahu ning alas 10 tahun nganti jaga pedan. Tahu angger turu daemul wudu ngipi metu mani 40 ya dibaleni wudu ping 4. Cerita iku ora ana kabeh. Kok anane titik unggul mbek jembar napa? Ya mesti ae Abdul Qadir enggak mengkategorikan muhibbiyan. Paham ya? Muhibbul ghina jenenge napa? Ora kenal kula lha panjenengan nang Abdul Qadir. Ora GR anak pantes kenal kula lha dibang jenengan. Cara potongan nak mun potongan kenal. Ndak niku kula cerita ya, karena sekarang tuh banyak aliran-aliran yang menamakan diri macam-macam. Lia Eden, Musoddek, David Koresh di Amerika, terus aliran-aliran macam-macam itu rata-rata dari awal ngeklaim melihat Tuhan atau melihat Nur Muhammad. Kadang muni Allah itu kesakralan. Di bahasa halus jenenge Nur napa? Muhammad. Ya coba sekarang tentang Nur Muhammad saja penulisannya orang-orang itu kayak sefungsi Tuhan. Wong sing makanya dulu Pondok Lirboyo itu antipati mbek selawat Wahidiyah. Banyak dulu NU sampai fatwakan selawat Wahidiyah itu haram. Padahal di sini selawat. Apa NU itu gedeng selawatan boten, tapi klaim-klaim yang terjadi karena akses atau dampak dari selawat nopo? Nah selawat mesti apik, tapi terpada klaim-klaim roh Nur Muhammad, roh macam-macam itu. Paham ya? Akhirnya daripada ruwet ngoten, lisak dizaro kanggo mazhab Aisyah gak ruwet diharam. Tapi apa betul ulama mengharamkan selawat? Ya betul mungkin. Selawat kan apa? Kalau pas rame-rame ini, aku pas pasanan teng Lirboyo ini, kelas tunggal alim. Waduh, tiap pintu ning Pondok Lirboyo ditulis haram santri Lirboyo membaca sholawat, napa? Paham? Jadi itu memang masalah-masalah yang kita harus tahu. Kabeh tujuannya lisadid zaro'e. Sesuatu yang rawan melebar kemana-mana, baiknya ditutup diket. Termasuk cara ngeket adalah cara-cara yang kontroversial. Jadi kok Aisyah kok yakin anna Muhammadan lam yara rabb. Wah, Muhammad gak roh pangeran. Wong sing darani Muhammad roh pangeran fakot azama ala wa firya iku dusta napa? Besar. Padahal kita ahli sunnah sampai sekarang yakin. Nah, Muhammad roh napa? Roh. Saniki nu rame seminar-seminar tentang masalah-masalah ngoten. Kula nu jo peristiwa Lia Eden, terus peristiwa macam-macam. Kula nu biasa santri, riyen seneng dukun. Saniki ya munamuni ketemu Jibril. Padahal riyen iki kanca kula. Aliran Mahdi teng Sulawesi yo ngrasa ketemu Imam Mahdi. Nganti ana Syiah Isna Asyariyah ya perkara dekne yakin sebagai Mahdiyah, sebagai Mesihiyah. Yang perlu dicatat, sebelum Musoddek ngaku Nabi dua buku loh. Bukunya jenis Al-Masih Al-Mau'ud. Nggih mboten? Masih yang dijanjikan. Terus dia mentaut-tautkan diri, mempatut-patutkan diri, ngilo-ngilo dia, bayangno dekne Al-Masih Al-Mau'ud. Jadi intinya dekne ngaku Nabi jebule kok khazanah Islam tentang Al-Masih Al-Mau'ud. Podo ning Jawa ana Ratu Adil, ana Satrio Piningit. Ning Syiah ana Imam Mahdi, ning Kristen ana Messi. Yo begitu semua. Ning Islam santri ana Nabi Khidir, jare mendolan pikir kali. Wae mitos ngoten ta ana bare. Engko sing ahli wiridan toreko jare maca kulhu 4000 kena kadam jenenge malaikat kandayat. Wong angger wong adu napa kah? Nah, kula nu kiai sapa, kula nu latar bapak kula salah kiai, guru kula nggih kiai. Kula bendina ditamoni wong iki. Wingi suhune hijab sowan kula takok. Gus kula badhe cocokan hijab. Jembatan apa? Lagi hijab sampean apa? Kula niku sing istiqomah nggih saya iki Gus. Nah jenengan apa? Itu kok aku iman pangeran ya tak omong. Oh tak bisa-bisa iki kula. Ulama juga takut hijab bang. Kue ku hijab ku terus cerita. Tapi kalau gara-gara hijab saya itu rezeki pulau kata, nak ono calonan petinggi, nak ono macam-macam tuh. Bila ngono wae nek mati rezekimu ora usah ajak uang ngam. Ora usah ajak apa? Gue semangan kok hijab pemis apik, gue sing syukur aku.
Kadang pondok salam kadang kemprok. Kiai-kiai ngalim layu kadang dijak napa dur-duran napa. Aku lho sering ditakoki tiyang dia. Gus dinan nyai atau dijajal, jajal piye jare wong latihan nyai kadang dijajal. Oh, samper bedak jajal aku. Samper bedak aku. Ulama Quran ikhlas dijajal apa? Langgil, kiai rapati ngalim, tidak turun ning podium 2 jam. Panitia kangelan dia podium, kangelan nyangoni. Gue disangoni agel. Aku ngaji tenan ora tau podium. Oh, latihan ikhlas juara. Lani kula pede. Oh, pede-pede iki kula to. Oh, sing mlebu ning podium difasilitasi. Wong wis mlebu dikei mic, gak barbar. Mboten apa? Barbar. Akhirnya ana Isra Mi'raj tuh. Mi'raj itu tambahan, paham. Mboten enten dengan kitab-kitab Islam apa? Mi'raj. Sing wonten namung Islam apa Isra. Sampeyan delok nang hadis-hadis mesti istilahnya namung Isra. Ini perlu kula aturaken nggih mergi sampean ben ngerti. Jadi masalah-masalah teologi baiknya kita itu pakai mazhabnya Aisyah. Tapi bukan Aisyah yang anna Muhammadan nam yara rabbahu. Kita tidak apa-apa tetap yakin khusus Nabi Muhammad yara napa? Khusus Nabi Muhammad yara rabbahu. Tapi ayat-ayat yang tentang Tuhan itu nyatanya kita pakai Aisyah semua, seluruh ulama fikih. Nanti sampean kalau pulang lihat di Jalalain, lihat di semua tafsir. Mesti wajah rabbuka wal malaku amru rabbika. Karena kalau dimaknani secara lahir akan fatal. Pangeran baris bareng malaikat. Wong sopan ale baris-baris. Karena tak pramuka berbayangno ning samping kanan, pramuka kiri tangan. Kiri. Kanan lagi kiri. Kanan. Lah anak Prabowo militer. Ngarep ta kiri. Wah, kira wong kan bayangno dhewe. Betul ditakok. Cara hormati piye? Wah, ra ono bae. Wah, daripada ruwet-ruwet ngoten tiket ambek Aisyah napa? Mulane niki perlu nggih, pentingnya ngaji nggih ngeten iki. Terus akhirnya Aisyah ngendikano niki. Napa jenenge? Walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Kalian walaqad ra'ahu nazlatan ukhra ditakwil. Bunu marjane teng sinten malaikat napa? Berarti nggih sami kalian wajah rabbuka wal malaku sofan sofa. Rabbuka nggih ditafsiri rasul napa? Rabbika. Bo isine malaikat bos. Mun kula wacana terus. Awalam tasma'an nawaha yaqul la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. La tudrikuhu ora iso metuki hu ing Allah. Apa al absaru pira-pira peninggalan. Di Allah gak iso dijangkau mbek absar. Wa huwa halute Allah yudriku sing ngidropna sapa Allah al absara ing absar. Wa huwa te Allah al-latif kudat sing latif sing alus al khabiru kudat sing bijak. Niki ya, secara bahasa kan ngeten ya. Allah itu tidak bisa dijangkau oleh absor, oleh mata, oleh penglihatan. Setelah itu Allah di sini disifati al-latif. Latofah maknane alus. Konotasi alus itu bisa didelok napa ora kena didelok. Ora kena napa? Didelok melane la tudrikuhul absor. Allah tidak bisa dijangkau oleh penglihatan. Wis ngono Allah disifati al-latif. Latif itu halus. Halus itu lebih dekat, bisa dilihat apa tidak bisa dilihat? Enggak bisa kan? Mulane Aisyah yakin Allah tidak bisa dilihat oleh penglihatan absor. Lah mulane wau mulai awal Aisyah dawuh ra'ahu bi qalbi, ra'ahu bi fuad. Lah nek ngono nyatane bener Aisyah, terusane Quran nyatane maka dzabal fuadu. Maro aku ngetokno nek Aisyah ahli Quran, buktine dari awal Quran ndak muni maka dzabal basor kok maka dzabal fuadu. Maro karena kalau absor la tudrikuhul absor kan peninggal mata toh. Mergo nek peninggal hati bahasa Arab basi. Nyatane tentang Tuhan atau tentang Jibril bahasa Quran maka dzabal fuad bukan maka dzabal ba. Lah nek ngono umpama Allah Kanjeng Nabi pirsa Allah la ya ra'ahu bikol utawa bifuadi. Lanang ini kan kita sambung to nggih. Nah absor terus mboten sah. Mboten sah ketungkaruan ayate la tudrikuhul absor. Mulane bener oleh komentari Abdul Qadir. Wa muhiqqun fi qouli multabasun alaih. Basirahnya wali itu bisa menembus manfatul malakut. Kayak Nabi Ibrahim, nabi-nabi bisa menembus malakut termasuk para wali. Sama dulu teng cerita-cerita keramat Abu Yazid Al-Bustami.
Dia ini kan biasa cerita Bu Yazid. Urani alailah, aku bengi mlaku-mlaku roh swarga roh neraka, takoki pangeran. Bu Yazid kowe ben bu swarga, naudzubillah iki. Naudzubillah dari kan bu swarga dari napa? Kowe ben roh neraka ya naudzubillah. Kowe ben roh aras ya dari naudzubillah. Billah. Akhirnya pangeran kakak Adila kepengen nemu apa? Pulau niku kepengen jenengan tok mergo liyane niku makhluke jenengan. Wong iso kenal sing gawe kenal makhluk barang lha opo. Mulane dari terus jarene pangeran yo pancen kowe waliku tenan. Malah mudah pakat. Oh, maten wae. Malah mudah napa? Pangkat. Mulane kowe ra mudah-mudah pangkat ben swarga. Tapi ya apik dibang jaluk sing ora ada jaluk napa? Swarga. Buatan ini ketok, nah Aisyah itu bener, kalau lonton, latu drikuhul absor. Absor maknanya kan peninggalan cerita. Kalaupun nanti melihat Tuhan itu basiroh. Nah, padahal dari awal ning surat Najm yang dibicarakan kan maka dabal fuadu mar. Cek rujuke Allah cek Jibril tetap kaitannya maka dabal fuad. Nggih, masalah hati, buatan masalah absor. Nah, ngeten kan mesti lah, jadi sampean saiki nek ana aliran sing macam-macam sampean ora kaget. Pokoke sekseni pokoke tanggal iki ngaji Gus Bak pernah diluruskan, paham ya? Apa? Lah timbang sing gawe sertifikasi MUI pondok mana sing teroris ta ora sing layak ta ora iki depak kerja sama MUI gawe napa? Sertifikat. Lah wingi disuwani mbek kiai-kiai. Gus nek ana pondok proses sertifikasi piye? Ya aku dari sing sertifikat sing tukang sertifikat. Oh, sertifikat itu bapak paham bodoh, bu, apa apa? Sertifikat. Ya aku jago ya tak kayak kiai. Ya mungkin sertifikat kalau sertifikat riset tadi jelas apa? Terus sampai ngaji Muslim Bukhari sertifikat yang Islam terjemah. Wah, mana uang benar. Al-Fatihah.